Tei ano rikhanai ang abo khaio. Tei ani samung tangmani no nugwi, ano puito chagwi, ano hamjagwi tini bubagrani amchaio rohormani. Norok tabok ta kiribai di. Ano norok chwndwi hiphano wansuk tongmano. Ta sinjo khai. Chwndwi chagwi, bwslai baisa kukha ba, ano bo chwndwi hinwi wansuk tongmano. Ang chwndwi ya, bubagrani doi si doi, doi. Ang bubagrani doi se. Aro bubagrani khuk thakmaya sak jora twi, o amchaio ang samung tangya. Bini advice bai, bini suggestion bai ang samung tangnai. Ani ichha mote ang MLA wngkha, montri wngkha hinwi bubagrano sak nangya, borokno sak nangya wngkha khe, ang bo Kaitor bai naikhai sasti rijaknai. Bubagra bahai tongla ta, than rajbari phaidi. Nini nono kisa class khaina dorkar tongo hinwi rihojaknai. Ang tini hoito Jamatia dophani borok wngmano. Kintu nainai phaikha chini Twido amchaio mix community jaga. O mohai jaga o ang hamjago. Ani chwrai phuru ang je porasona khaimani bo Twido ang class 7 ni simi class 10 jora ang pori thangjak. Ani babuni para Twido Singlugo. Hinkhe ang o amchaini borok de borok ya norok tabok jotono sabai jide pal khai. Ang phatarni de na o jagani o amchaini borok tak srai srai. Siriya kwrwi, a Twido kamini ani Kalyan Jamatia hwnkhe sonduk hostel ni super khaiwi chwrairokno magna porwi tongo, social service khai tongmani, je bono hamjakmani public rok, "O Kalyan de, o bini bhatija de," ano hwno. Hwnkhe ang waisa wuisu mane proud feel khaio, o ani kaka masa le jono seba khai counting nai, a jorago chwng. First round no nwi, kwplai kuk, agini baji thok. Second round, baji thok. Third round, fifth round, sixth round, seventh round. Omo hai khe chwng baji terman, terman, terman kwplai thok bro. Chwng har bag phulwi, ha phulwi chwng jokhon bijoy misil khainai. A somoy chini takhuk bukhuk tamo tongnai. Nok ni kok manai de, lasimani mwkhang phunukma glak, ang kha khaio. Sak ta kaiya norok tini bo nok bisingni tongnai hai se. Bazar bujur khaiyagwi, je som tongmani, moso tongmani, bera bwtwi chai phano aswk tongnai nok bisingo ang sai mano. Haini bagwi ang koina musugo, ta lasidi, jora kaham tongsani, phaiwi de, bubagrani thansani marigo norok phaidi. Chwng norokno hamjago, takhuk bukhuk. Norok bo chini Tiprasa, chwng norokno thakya. Chwng Greater Tipraland ni bagwi chwng khok tongo. Borokni bagwi chwng chwng khok, jara BJP khainai, jara CPM khainai, takhuk IPFT khai tongnai. Borokni bagwi chwng Greater Tipraland salo takhuk bukhuk. Chwng Greater Tipraland mankha hwnkhe BJP jao, jara CPM tongnai Greater Tipraland area bisingo ma tongya. Amtwi khe chwng bubagra chwngno phwrwngya. Srai srai kok. Bubagra chwngno hamjakmung ridi se phwrwngo. Dophano cha di hinwi se phwrwngo. A tabuk tabuk khasiya khe salsa bo khasinai. Satokjaknai, pitokjaknai, aphuru bo khasi phaikhe chini oro. Maaf khaisi de hinwi. Kwbangma bubagrano tabuk yathai rokbo khulum phaio. Maaf san phaibaio. O bubagrano age hamya hinwi rok tabuk bubagrani yathai tolao masa, masa, masa kwlai tongphaio. Borok salsa yathai maro phainai bubagrani yathai. Karon chini bubagra thakwa maya gwnang world class leader bo khoroksa. Kebo paiya bono rang bai paimaya saka bole chini sara biswoni bank tongmani rang bai bono paimaya. Karon bo rang lub borok ya. Bubagrano jemon paimaya, ang tini oro jotoni bwskango chiri kok sanai. Chwngno bo Tipra Mothani warriors rokno, MLA wng thangwibo, MLA rokno, montri rokno, borok jeswk thousand, thousand crore bai phano painani sai tongdi, kebono paimaya, bubagrani kok phnangya. Ang bo paijakya hai se, aswk khlaiya. Aro ang tini Tipra Motha khaimani MLA chamani bagwi ang khaiya. Khoroksa montri chamani lub bai ang khaiya. Ani rajniti experience only 2 years. 2 bochor se ang rajniti khaikho. Chakri ani 10,323, hingke jotono sinio. Bubagra sao 10,323 no maya nango. 10,323 ni family no. Justice kwrwi, Biswajit Debbarma, Motilal Kaipen, omo hai khe kwbangma chini borok butharjakha, rape khaijakha. Tamo chwng bichar man? Boni bagwino chwng nango Greater Tipraland, chini ha, chini sason. Chwng nwng hai bosta khupriwi Delhi o NRC ni bagwi chwng thangya. Nwng tamo khlaikha chwngno? Rang thumwi. Nwngno nwng tlangjak tlangkha Delhi o. Abo khe ni borok tong. Nini kok tangmani? Foreigners go back, BJP go back. Ola. BDC welcome, welcome. Aro se, aro se kore musa se kuita. Dil diya to maine. Nai ba hai bor kosom kasa masa bai. Dil diya to, oh, mana su. Aboni bagwi da NRC ni, nini MP kendro manani bagwi da NRC. Yang thaka nini, bosok 2023, madam is coming, Chief Minister of Tripura, Mister P K Jamatia. Borok si kwrwi, ha? Raja bai challenge khaio, norok khana khana nai, khana nai. 2022, 2021 ni 16 tarik December, chini raja no bwswk bo khukti musurikha. Neng ang khukti musurikha, bini kok bai khukti musujak baikha. Sangbadik rok bai swngjak, neng aphuru raja nugwi tongmani, bo belai ba. Ang sa bo aswk bara hwnkhe, bazar ni yang tang siya kusu yasla. Sabjani wahai silai si wali ni si. Omo ki borok bongnai? Omo ki ni bongnai? Oi bubagra! Nang ani member hisabe si bolo, mana hinai rok, biyang kama kasala. Je bubagrano, je bubagrano, 2021 o jogai bago mukti khiklainai rok, tini borokni obostha borok. Tabuk je sorkar chala tongnai, borok sao double engine, bahan masano engine nosto wngwi thangkha bong. Engine swnamnani bagwi engineer se nang na, tubui phaikha buani doctor, engine tei swnamjamano maya. Sao buani doctor saijama? Manik Saha. Kintu engineer nang na. Boni bagwi borok bai tatal. Tini tamoni bagwi chwng tatal hinwi ma sa? কেন আমরা মিথ্যা বলি তাদেরকে? কেন আমরা তাদেরকে জুমলা বলি? বলার পিছনে এটাই, 2018 সালে তাদের বক্তব্য ছিল যে আমরা যদি ক্ষমতায় আসি, শপথ নেওয়ার পরদিন থেকে আমরা ত্রিপুরাতে রেগায় 340 টাকা করে মজুরি দেওয়া হবে। রেগা 340 টাকা মানে mankha, 200 din mane mankha, kintu kaisa le mankha. Phungo waisa phuka bujokdi, sanika waisa phuka bujokdi. Nini ani mwthangno Narendra Modi no nwng phunukdi. Abo jumla da? Eta jumla noy? Tarpore tamo saka, bwrwi se bwrwi rok ta wanadi, thongora kwlai tongmano ta wanadi, 2000 taka bata mannai, bihik bwsai himwi malaya, o salaijao, o kuyani bumarok ta sasi, o sorkar kwtal phaikhe chwngno 2000 sirina hinwi sable, himdi, agi kana kuri jaman taka asol chalai sinai, 2000 mane mankha. মানে মানটা 2000-এর পরিবর্তে কি পেয়েছি আমরা? 1,35,000 বৃদ্ধ, বৃদ্ধা, বিকলাঙ্গ, ওই নারী পরিত্যক্তাদের, তাদের সমস্ত ভাতা বাতিল করে দিল এই জুমলা সরকার। এটাকে আমরা কোনোদিন ভুলতে পারবো? Sao, Taiwan na kwrwikha. Tabuk tamo nai, o sikarok rang khoros khai nangya mwkhang chakjaknai jat, mobile tei painani ya bono smartphone mansinai ble, ba salaiya. Wah. Ani aro kaisa uponi basarang phuru CPM rok vote paina bagwi aphuru puila keypad se. Keypad rwi vote paina thangmani. O company ni phaimani porjonto kring, kring khe, "Hello." Ba. A company borok sata, nini recharge pai nai tongkha, recharge jasini mase, Delhi ni borok ang bai kok sao sai. E wana na kri khamle. Wana ni kuru wana ni kri. Mane mankha, smartphone na mankha. BJP, IPFT yakarwi phainai, Tipra Motha khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP IPFT yakarwi phainai, Tipra Motha khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ayuk lokthok. Ayuk lokthok, ayuk lokthok. Bubagra ayuk lokthok. Ayuk lokthok, ayuk lokthok. Bubagra ke. Jai. Bubagra ke. Jai. committee ni president. Taibo oro sok phai, manja phaijak, mwchang Pathanlal Jamatia. Bono bo paiphlaiya hambai mario. Kaisi mwchang Sodagar Koloi. Taibo oro manjak phaijak sub zonal chairman Ompi Debsadon Jamatia. Taibo oro TWF ni ongoi, district ni ongoi kwbangma khoroksa khoroksa khe bumung. Abo chini halam bai sibo kisisa phaijak aro, oboni bagwi halam kok bai, halam kok kisisa ma sasinai. Sokpui jai dioi, auri ithara mainakan, Toidu onchol, Toidu area kan, je gausema ongka. Kan, jing 7ta kan to, thlo 5ta jora ha. Sadin kan diri silden,